Йижарий, Абу Мухьаммад, хьо маршалла ду. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Бисмиллах, бехк ма биллаш. Никахь доьшуш вара со цхьаьний, цундела мел а ца кхуьуш вала шуна. ХӀинца ваьлла со как раз, кхиъна сан, алхьамдулиллах. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. АллахӀе доьху вай, АллахӀа вайна кхетам лойла динах болу. اللهم فقهنا في الدين бохуш, доӀа деш хилла асхьабаша. Иштта АллахӀе доьху вай: اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى аьлла. АллахӀе вай доьху-кх нийса некъ, хӀуда бохург ду иза. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى, АллахӀах кхерар, والغنى, бахам а боьху вайга АллахӀе, кхачам а, бахам а боьху вай, والعفاف, маьршо ду хьуна, целомудренность, иштта АллахӀе йоьху вай. АллахӀа къинхетам бойла вай массарах. Хьалха дӀадахана долчу дарсангахьа вай дуьйцуш дара, низам муха хила деза аьлла вай дуьйцуш дара. Цу тӀера дӀадуьйлур ду вай: الملامح الأساسية لنظام الإمامة كما يبرزها التعريف аьлла. Цу тӀехь севцар вай. Ал-маламихь бохург иза куцнаш эр ду-кх вай, тӀаккха шен основе хила дезаш долу, шен бухашкахь хила дезаш долу низамана куцнаш муха ду аьлча, оцу имаматан, оцу даржан, оцу имаматан, оцу пачхьалкхан бохург ду-кх иза. كما يبرزها التعريف, вайна оцу таӀрифо ма гайтара, таӀриф бохург хӀун ду, бовзийтар эр ду-кх вай, довзийтар вайна, имамат бохург хӀун ду, хилафат бохург хӀун ду аьлла, хӀокху жайни чохь. ХӀара жайни цӀе яра-кх вай, Ал-Важиз аьлла жайна дара, доцца яздина жайна ду хӀара, في فقه الخلافة, кхетам луш вайна, бусалбанеха пачхьалкх муха хила еза аьлла, في فقه الخلافة аьлча. Хилафат аьлча цхьаверг цунах кхерало, тӀаккха цхьа радикальный нах хуьлу-кх, шина декъе эр ду-кх вай, радикальный, дӀадахана долу хутбат дара вай, тӀаккха гӀулув, тӀаккха гӀулув вал жуфув ала йиш ю цунах, я ифрат ва тафрит ала йиш ю вай, элира вай дӀадахана долчу хутбатангахьа. Ифрат бохург хӀун ду, соввалар. Цхьа хӀума ахь дечу хенахь, Далла деш долу Ӏибадат хуьлийла иза, я тавхьид хуьлийла иза, Ӏилма тавхьид Ӏамадина, цуьнца Ӏамал еш хуьлу-кх бусалба нах хила безаш бу-кх. Я дуьйгӀун цхьа Ӏибадатах Ӏибадат хуьлийла, ламаза, марха, заката, хьаьжа, пачхьалкх хӀоттаяр дуьйгӀун, я нахаца юкъаметтига, цхьаверг сов волу-кх, дозанал дехьавала волу-кх иза, ша санна диканиг ван а вац бохуш. Кхетий вай, низам тӀера ара волу-кх иза дуьйгӀун, Дала, Делан Элчано хӀоттийна долу низам тӀера. Делан Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша ма-дарра дойла аша аьлла низам аьлла цо. То есть хьадисехь ламаз ша ма дойла, дойла аьлла цо. Иштта хьаьжа ша ма-дарра дойла аша аьлла, хьаьжа гайта а гайтина Делан Элчано, ламаз муха дан деза, хьаьж муха дан деза аьлла. Цхьаболу нах бевлла-кх вайна тахана, Ӏумар бин Хаттабо лелийна долу хӀума ду и бохуш, таханлера бусалба дин бохуш. Харцо ю шуна иза, бакъо яц шуна, цаьрга ладогӀа мегар дац шуна оцу харц нахе дуьйгӀун. ТӀаккха Дала вайн пайхамарга хулани гайтина ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ламаз муха хила деза, марха муха хила деза, закат муха хила деза, хьаьж муха хила деза. Иштта пачхьалкхалла бусалба нахана юкъахь долуш долу низам муха хила беза, бусалба наха шайна юккъехь муха баха беза, муха низам хила деза. И хуьлийла и низам доьзал юкъахь долуш долу, я дуй хьуна балхахь долуш долу низам, я дуй хьуна ваха-вар хьо новкъа валар низам, путники эр ду-кх вай. Иштта дуй хьуна пачхьалкх хӀоттуш долу низам хуьлийла иза, хуьлийла и Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийцинарг вай. ТӀаккха таӀриф яра вай хӀинццалц йийцинарг. ТаӀриф бохург ду ознакомление. Хьуна довзуьйтуш ю-кх и терминологиш ю, шариӀатский дуй хьуна, уьш кхетаеш хьадовзуьйтуш дара-кх вай хӀокху жайно дуй хьуна. ТӀаккха хӀинца вай хӀокху жайни тӀе хьоьжуш, доска тӀе хьоьжучехьа, доска тӀера гойтур ду ас шуна мелла кхетадеш, хӀокху доска тӀе хьовсалаш, видео кхуза тӀеялайо. Ас видео кхуза тӀеялийр ю шуна. Хьо доска тӀехь вай элира, кхаж шуна дика го я ца го ца хаьа суна. Хьо меттехь султӀату ташриӀ элира вай хьалха. Бусалбанеха пачхьалкх гӀуччу хенахьа уггаре хьалха йолу пунктехь хуьлу элира вай, султӀату ташриӀ хила езаш ерг хӀун ю церан, законодательный власть, шарӀан низам я шарӀан пачхьалкх, султӀату ташриӀ цигахь хила езаш ерг дер ду, Делан дин, Дала боху, Делан Элчано боху аьлла, и хила дезаш ду султӀату ташриӀ. ТӀаккха судебная власть аьлчахь, шуьгахь картинка ду шуна цигахь, аса сихавелла, яздина чукхоьссина ду шуна, сихавелла де хьуна, хьо цхьамма 50 минутехь. Юха шозлагӀа йохуша оцу султӀату ташриӀо первый пунктехь пачхьалкхехь дӀахӀоттийнарг хӀун ду аьлчахь, уггаре коьрта дерг Делан дин хир ду аьлла ду пачхьалкх дӀагӀуттучу хенахь. Юха цу Делан дин тӀера дӀахӀоттуш низам ду. Судебный властен, олу цунах султӀатул къадаи, я мехкан кхел, мехкан кхел муха хир ю аьлчахь, я оцу пачхьалкхан кхел ала йиш ю вай, и кхел муха хир ю аьлчахь, дера хир ю Делан дин тӀехь, Къуръан тӀехь, суннат тӀехь. Яц шуна и хьуьйла дуй хьуна, монархи санна яц шуна, королиш болуш дуй хьуна. Королиши власть кхин ю ша. Хьуьлла монархи олуш властиг, королевский властиг кхин ю ша. Яр дуй хьуна, самовластие эр ду вай цунах, кхин дуй хьуна, и яц шуна иза хьуьллига, цхьа имамаш руководить деш дуй хьуна. Имамаш руководить деш, имамаш шайн хета-хетарг лелош бохуш пачхьалкх яц шуна вай юьйцург. Имамаш шайн хета-хетарг дуьйцуш, тӀаккха оцу имамашах дуй хьуна тӀогӀучу бо баха цхьаболчара. Да, нагахь санна Къуръан и суннат дацахь, цара руководство деш дерг, тӀаккха тӀогӀут хир ю цунах тӀаьххьара оцу имамашах. Хьуьлла Иранехь санна. Иранехь санна пачхьалкх яц вай юьйцург. Иранехь йолу пачхьалкх имамаш бу бохучара шайн луъург хьалелош бу уьш. Иза шарӀ пачхьалкх яц шуна. ШарӀ пачхьалкх Къуръан чохь ахкамаш мел ду аьлчахь, цхьа 500 аятал ду Къуръан чохь ахкамаш дуьйцуш. И ахкамаш оцу низамехь охьадуьллур ду, оцу законодательный власти чу бохуш болчу Ӏеламнаха, цара и низам охьадуьллур ду. ХӀара Дала бохуш ду-кх, хӀара Дала тӀедиллина фарз ду, хӀара Дала ма де бохург ду вай аьлла. ТӀаккха Дала де бохучараха ваджиб долуш, фарз долуш долу хӀуманаш ду элира вай, суннат долуш долу хӀуманаш ду элира вай. Хьарам долчарах ширк а, керстаналла а ду, хьарам долчарах бидӀат ду, хьарам долчарах даккхий къинош ду, кегий къинош ду, дика доцуш дерш ду, ма де аьллачарах. ТӀаккха оцу Ӏеламнаха охьадохкуш ду иза, и низам охьадуьллуш ду Ӏеламнаха. ХӀун низам ду охьадуьллуш дерг? Дала, Делан Элчано боху вайга иштта аьлла. Оцу низамо Дала, Делан Элчано бохуш дерг кхочушдеш, султӀатул къада ю кхинца. Ай, мехкан кхел а, я оцу пачхьалкхан кхел а, цара охьадуьллуш ду-кх иза, Дала, Делан Элчано бохуш дерг ду охьадуьллуш ду, хӀокхара охьадиллинчул тӀаьхьа. Цу юккъехь хила там бу оцу султӀатул къада юккъера, султӀату ташриӀ юккъехь, ай, законодательный властан юккъехь, шарӀан низаман пачхьалкхан юккъехь хила там бу верховный къади аьлла йиш ю-кх вай, лекхара къади, цу юккъехь хила там бу. СултӀату танфиза оцу пачхьалкхо дӀахӀоттийна долу низам дуй, Къуръан чуьра, суннат чуьра, тӀаккха дуй хьуна Дала магийна долу, хьарам дина дац Дала, фарз дина тӀедиллина дац. КӀай кехат гой шуна, кӀай гой шуна, кӀай. Юха дальше шайна юкъахь административные вопросы олу цунах. Административный, муха лела деза те вай кху гӀалахь? Я машенашийн правилаш охьайохку, я дуй хьуна кӀай кехат тӀе дӀадуьллу. Кхетий вай? Амма яра юй хӀара пачхьалкхара, хӀара бух буй, и ларбеш ца хилча, бусалба пачхьалкх ца хуьлу цунах тӀаккха. ЦӀена бусалба пачхьалкх ца хуьлу цунах, султӀату ташриӀа Аллахьний, пайхамарний бен ма бакъо яц. Цул тӀаьхьа оцу Ӏеламнаха и Аллахь, пайхамар бохург дойуш болчара вовшах а кхетий, охьадуьллуш ду царна и низам, хӀокху агӀор яздина охьадуьллур ду цара. ХӀинца аса телефонаш дӀахӀоттайо шуна, цхьа жима картинка гина шуна. Гина, аса цу тӀе язйо шуна цхьа жима. ХӀо меттиг дуй хьуна, яздина охьахӀоттадо-кх цара иза. ХӀара низам яздина охьахӀоттадо-кх цара шайна. О низамехьа шариатский низам ду цига дуьйцург. Кхийтирий вай? И яздина дӀахӀоттийна цара. Шай лелар дуьйцур ду цара цу чохь. Шай лелар дуьйцур ду цара. Иштта султатул къада юй, судебный власть, мехкан кхело леладан дезаш дерг. кхелаш муха еш ю, хӀун ду, мила ду, и шадерг а цара дуьйхьна дӀахӀоттуш ду. Цара дӀахӀоттуш ду иза. Кхетий вай, хӀокхара дӀахӀоттуш ду, хӀокхара тӀаккха кхелаш ю. ХӀокхара кхелаш йича хен специалисташ бу уьш и кхелан. Мел-мелла саг вац и кхел еш верг. Юха султату танфиз хӀун ю? ХӀокху дӀахӀоттина долу законаш дарий, кхуза яздина долу законаш дарий, уьш кхочушдеш арабевлла бу, йош шай, йош ши. Йош лекхар бу делахь, къада мел лекхар ю, султату танфизалла, ай, пачхьалкхан меженаш элира-кх вай. Ай, исполнительная власть аьлла йиш ю вай. Оцу къоман юккъера хьабевлла бу уьш берриге а нах. Оцу къам нис ца делчахь, къам ца кхаьччахь, къаман и дезаш ца хилча, и къам кхеташ ца хилча, и къамо къахьоьгуш ца хилча, оцу хьоле кхача, Дала бохуш долу, пайхамар бохуш долу омраш кхочушдан, Дала, Делан Элчано бохуш йолу пачхьалкх кхочушъян, церан дуьйхьна оцу къоман общим большинство эр ду-кх вай, ницкъ ца хилчахь оцу къомигахьа, тӀаккха цара Дала, Делан Элчано боху кхочушдар аьтту ца хилла церан. Уггаре хьалха дӀацӀанбала безаш бац уьш керстаналлах. Уггаре хьалха дӀацӀанлуш керстаналлах цӀанбала безаш бу уьш, и къам ду. ТӀаккха цхьаволчун моьтта пачхьалкх ца хилчахь бусалба ца хуьлу. Иштта моьтташ муьлш бу? Радикальный эр ду-кх вай, хӀинца хӀун эр вай? ГӀулаташ или ифрат йолуш, чрезмерство лелош болу нах буй, рафидиташий, хьуьлла шииташий, имамия олуш бу-кх церан. Кхетий вай, уьш ший, оцара дуй хьуна, хьо нагахь санна имам царна иман диллина вацахь, цуьнан байӀатехь хьо вацахь, хьо вообще бусалба а ца лору цара. Хьо керста волуш ла а баха. Ламаз ца дича мегаш ду церан, имам царна хьо хилчахьана, имаман бохург деш хилчахьана, оцу шииташий. Кхетий вай? Хариджиташа мел противоположный бохуш бу оцу хӀуманна. ТӀаккха муӀтазилиташа шен пхи основа ю. Кхетий вай, цхьа пхи основа ю муӀтазилиташа. ХӀинца кхуза судебный властина кхуза низам дӀахӀоттина ду. Низам дӀахӀоттина судебный властина. Пачхьалкхе танфиз элира-кх вай, пачхьалкхе меженаш. Кхузахьа Министерство обороны аьлла йиш ю-кх вай, масалан, оьшуш ю-кх, и чӀогӀа важно ю-кх. Визарату дифаъ аьлла йиш ю, визараташ олу церан кхин Ӏарб матта аьлча, султа аьлла йиш ю, визараташ аьлла йиш ю. Танфиз бохург хӀун ду? Танфиз шина декъе декъалуш ду. Танфиза, тӀаккха муха декъалуш ду аьлча, султату танфиз, ахь дина долу приказ кхочушдеш, и дӀахӀоттина закон дуй, Дала, Делан Элчано бохург, я дуьйхьу с белого листа дӀаяздина дерг дуй, оцу султату танфизи, с белого листа, Дала, Делан Элчано бохучун Ӏеса а доцуш, я дуьхьал дохуш а доцуш, и кхочушдеш пачхьалкхан меженаш ю уьш. Кхетий вай? И хуьлийла визарату дифаъ, визара дахилия олу, иза министерство внутренних дел олу, я обороны олу, кхин йолу министерстваш, визарату сиххьа олу Ӏарб матта аьлча, министерство здравоохранения олу, иштта разный министерстваш ю уьш, дац. Уьш кхочуш йо цара Делан шарӀ низамана Ӏеса а боцуша, цу низамо бохург деш, оцу къоман юкъе арабовлуш бу-кх и къонахой а, и нах а, и дика нах а, Делан хьукам кхочушдеш шайна юкъахь. ТӀаккха вот доцца дуй хьуна, юха а дийци ас шуьга, шу кхетийтархьама, шайн хаттарш тахана юха хоттур ду аша, делахь хӀинца вай жайни тӀе дуьйцур ду шуна. Баракаллаху фикум. И ас дийцинарг диц а ма де. Кхузахь боху, вай элира-кх дуй хьуна, имамат бохург хӀун ду аьлча, хӀия ниябатун Ӏанин нубувва. И имаматал дуй вай дуьйцуш дерг, я халифат юй вай юьйцуш дерг, я дуй хьуна имарат юй юьйцуш дерг, Делан элчан тӀехь, Ӏалайхиссалату вассалам, цо лелийна болу болх эр ду-кх вай, цуьнан некъ дӀакхехар ду-кх иза. Фи хьирасати дини ва сиясати дунья бихи. Дин лардеш, нехан гой шуна, дин лардеш, и дин лардар ца хуьлу, ахь дӀаяздина первый пункт яцахь, кхетий вай, первый пункт хӀун хила еза? Пачхьалкхан низам шарӀ низам ду уггаре хьалха аьлла, дӀахӀоттийна хила деза. Оцу шарӀ низаман тӀера арадолуш ду церан низам аьлла. ТӀаккха дуй хьуна, ва анна хӀаза маъна мавдиӀун иттифакъил фукъахӀа, массо а фикъхан Ӏеламнехан барт хилла шуна цу тӀехь бан. И бохург ду-кх и имамат, халифат, имарат бохург, султӀа, масалан, салтанат олу цхьаволчо. ТӀаккха, ва якшифу лана хӀаза ат-таӀриф Ӏан маламихьил асасийя атия фи низамил имама. ТӀаккха хьадоьсу тхуна хӀокхо боху хӀокху таӀрифо, тӀаккха цуьнан куцнаша а, шен основной долуш долу, кхидолчу низама имаманнал хьадост хьуна цо. أولا, хьалхара дерг хӀун ду хьуна аьлча цигахь боху, أنها نيابة عن النبوة, наиб хилар ду-кх иза, зам хилар ду-кх иза, зам, заместитель муха хуьлу, иштта любой хӀуман заместитель хуьлу-кх, нагахь санна хьо пайхамаран заместитель вацахь, хьан дӀавала, новкъара дӀавала. Хьо пайхамаран заместитель бохург ду, дин дӀахӀоттадан къахьоьгучарах вацахь хьо имам, дӀавала новкъара, тӀаккха нахана дин бохуш, нехан дин гал ма даккха дуьйхьа. فالأئمة خلفاء رسول الله صلى الله عليه وسلم في أمته. Имамаш буй, Ӏелам нах буй, хьалха Абу-Бакр, Ӏумар, Ӏусман, Ӏали хилла, цул тӀаьхьа бохуш бу имамаш. Уьш муьлш бу имамаш? Дера бу, динанна а, пачхьалкхана имамаш бу кхуза буьйцуш. Уьш ша Делан элчан наибаш бу-кх уьш боху. ХӀокху уммат юккъехьа дола деш умматан, динехь хир болуш, дуьне а церан лардеш. والقائمون على أمورها من بعده. Делан элча дӀаваьллачул тӀаьхьа, صلى الله عليه وسلم, цул тӀаьхьа дӀаваьллачул тӀаьхьа церан белхаш леладеш. ولما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم قد بعث لإقامة الدين, Дала Делан элча вахийтина ву-кх дин дӀахӀоттаде аьлла нахана юккъехьа, иштта и имамашна тӀехь ду-кх нахана юккъехь дин дӀахӀоттадар. Дац дуй хьуна керстанал дӀахӀоттадар, керстанех низам дӀахӀоттаде аьлла бахийтина бац Дала пайхамарший, царна тӀаьхьахӀиттина болу имамаший. Вай хьалха ма хьахдар дуй хьуна, хьуллигал хьуна, سلطة التشريع хьан муха ю хьаьжжина хир ду хьан. Ахьа дӀахӀоттийна долу низам дуй, سلطة التشريع, исполнительная власть юй, хьан муха хир ю хьуна аьлча, хьан источник власти хӀун ю хьаьжжина хир ду ахьа лелош дерг. Ахь молуш дерг къаьркъа далахьа, хьан иштта хьал а хир ду хьуна. Ахь молуш ерг шура а, хи а далахьа, иштта хьал а хир ду хьан. Хьан источник юй ахьа молуш йолу, хьан оьцуш йолу, цуьнга хьаьжжина хир бу хьуна хьан болх а дац, иштта Дала хьоьгара къобал а дийр ду хьуна. ТӀаккха къаьркъанах тарди вай иза, хӀунда аьлча хьан иза керстанал ду, къаьркъанал кхин а хуже ду иза, тӀаккха سلطة التشريع дуй хьуна, АллахӀ ерг яц, Къуръан, суннат дац, хӀа, нехан мнение ю аьлла. Вай дац шуна дуьйцург дуй хьуна, хьуьлла цхьаволчо эр ду-кх, бусалба наха хӀун ду аьлча лелош олу, бусалба наха лелош дерг самовластие или самоуправство дуй хьуна, бусалба нах дезаш бу олий, цхьацца хӀумаш бусалба нахана тӀехь кхуллу-кх. ТӀаккха бусалба нахана самоуправство, деспотизм бусалба нахана мегаш яц. Царна хӀун моьтту вай سلطة التشريع аьлча, АллахӀна ю аьлча, цхьа деспотизм юьйцу вай моьтту. Нехан мнение яц моьтту. ХӀа, оцу нахана юккъера, къоман юккъера арадаьлла ду и дерриге. Кхетий вай? Оцу къоман юккъера арадаьлла ду иза. Деспотизм бусалба динехь мегаш дац, استبداد بالرأي олу цунах. Хьуьлла истибдада, деспотизмий, самовластий, самоуправствой дуй хьуна, и мегаш яц шуна бусалба динехь. Иза хьуьлла цхьаболу королишший цара лелош хилла, иза бусалба динехь мегаш дац. Бусалба динехь Дала, Делан элчано бохург хьалха хӀунда даьккхина, хӀунда аьлча оцу къоман юккъехь, оцу пачхьалкхан юккъехь бохам хир бу нах къийсалуш, Дала, Делан элчано бохург дукха долу адам реза хуьлуш шуна. Даже керста нах бусалба нахана юккъе хьаоьхуш хӀиджраш деш хилла-кх, хӀунда цигахь нийсо йолу дела, Дала, Делан элчано бохург долу дела, хьаоьхуш хилла бусалба нахана юккъе баха. Царна цу юккъехь дуьйна баха маьрша хилла-кх, налог а кӀезиг луш хилла-кх цара. ТӀаккха маьрша хилла-кх уьш намного дуьйна. ТӀаккха деспотизм, самоуправство дуй хьуна, тӀаккха монархия юй, и бусалба динехь яц шуна и ша. Хьуьлла цхьана пачхьалкхан меттиг пример яло ю. ХӀа, и пачхьалкх вайн пример яц. Вай бусалба дин ду дуьйцуш дерг. Вай пачхьалкхаш яц юьйцуш. Кхетий вай? Бисмилла. Алхьамдулилла. Бусалба динехь юха повторять до аса, юха олу аса, Делан элчано бохуш дерг, асхьабийн кхетамца охьадиллина низам ду вай Къуръан чохь, суннат чохь. Кхетий вай? ТӀаккха Ӏеламнаха охьадуьллуш ду и нахана церан маттахь кхетийта, масала, нохчашна юккъехь нохчийн маттахь дуьллур ду иза. ТӀаккха кхечу маттахь, кхечу къоман оцу маттахь дуьллур ду и. Ӏарб маттахь шорта язйина охьадехкина хӀуманаш ду. Цхьа шеко йоцуш, охьадиллина, дустура эр ду цунах, масалан, шайн лаахь закон аьлла эр ду цунах, дац, кхетий шу, оцу пачхьалкхан аьлла. Делахь سلطة التشريع, Къуръан и суннат дацахь, хьо шуна иза важа дерг. Къам ду бахий цара нагахь санна سلطة التشريع йолччохь, законодательная власть дуй хьуна, къам ду бахий, къомах Дела вина цара. Къомах Дела вина цара. Кхетий вай? эцу къоман юкъахь боьха, цӀена нах хила йиш йолуш бу. Амма султӀату ташриӀ цу юккъе бохуш, оцу шура юккъе бохуш, султӀату ташриӀа цӀена нах бен бац шуна. Кхийтирий вай? ЦӀена нах бен бац шуна. Дела цхьаъ веш, Ӏилма долуш, динах кхетам болуш, проницательный болуш, генара дуьйхьа кхетам болуш, иштта бен нах бац шуна цу юкъа бохуш берш. ТӀаккха цу юккъе мила-мила а юкъа ца воьду дера, цундела цӀена хуьлу шуна цӀена дерг. ТӀаккха кхо кхузахь боху хӀинца: «أنها نيابة عن النبوة», пайхамаран меттана охьахевшина нах бу уьш, цхьа саг вац. Ӏумар шена тӀехьа, ша дӀаволучу хенахьа, шена тӀехьа ялх саг витина Ӏумар бин Хаттабо, радияллаху Ӏанху. Дела реза хуьлда царна массарна. ТӀаккха вай ма-аллара кху жайни чохьа: «وسياسة أمور الناس وفقا لمقتضاه». Сияса бохург ду и леладар, нехан гӀуллакхаш а боху кхузахь. وفقا, да догӀуш оцу чулацарца, хӀун чулацар? ШарӀан пачхьалкх вай аьлчахь, низам, Делан низам аьлчахь вай, я шариатский пачхьалкх вай аьлчахьа, цу чулацамца ца хуьлу иза, тӀаккха цунах шарӀ пачхьалкх ца хуьлу шуна. فقد أصبح لزاما. Нагахь санна цхьа барт бина-кх цхьана къомо, я цхьана шина агӀо нах эр ду-кх вай, дац? Къоман юкъахь хуьлуш ду-кх иза барт дуьйхьуна, хӀара санна пачхьалкх хир ю-кх аьлла. И шарӀан пачхьалкхан тӀехь и ца хилчахь, основа законодательной власть дуьйхьуна Делан дин, шариӀат ца хилчахьа, Къуръан, сунната ца хилчахьа, иза барт боха а бой, кхега хьал йоккху тӀаккха. И нах дӀайса ца бовла, цара хӀара барт вай бо, но хӀокху тӀера йийр ю вай ала йиш йолуш бу уьш, Дала Къуръан чохь ма-аллара, сурату Анфал дара бохуш ву со иза, 50 какой-то аят ду со виц ца веллехьа, кхайкхаде боху шаьш барт бохучу хенахь. И барт бохучу хенахь, хӀунда бохуш бу иза? Может быть, оцу бертехь дуьйхьуна куфр деш ву саг, я доккха хьарам ду цо деш дерг. Масалан, нагахь санна жима хьарам делахь, дохадан дезар ду иза, хьолиг хьаьжжина цу меттиг. Кхетий вай, хьолиг хьаьжжина. Амма нагахь санна цига далахьа, юккъехьа керстаналлий, даккхий къиношах къа дан нагахь санна далахьа, тӀаккха хийца дезар ду церан и порядок, и ду-кх церан шайн бина болу барт буй, и бохабан безар бу церан. Дала бохучунна уьш реза, АллахӀ реза вахача балахь уьш. ТӀаккха кхо кхузахь боху хӀинца. فقد أصبح لزاما боху хӀинца. على كل من يلي أمور الناس من بعده, тӀаьхьа ма хили дуьйхьуна нехан белхаш лелош болчу нахана, ويقوم فيه مقامه أن يكون همه الأول, хьалхара йолу Ӏалашо церан хила езаш ю аьлча, حفظ الدين, дин лардар. Кхетий вай? بأقصى الموسع على المسلمين. Ницкъ мел кхочу алсам церан, ницкъ мел кхочу, максимально ницкъ мел кхочу боху цо. وأن يجر عساكر الإسلام, дерриге эскарш бусалбанех дуьйхьа хьадала деза кхунна цара, لإرغام المعاندين, оцу бусалба дин низаман дуьхьал бевллаш буй, уьш совцабан дуьйхьа. ТӀаккха والمحاربين, я бусалба дин низаман дуьхьал бевллаш буй тӀом беш, уьш совцабара. فهذه سمة لا تخلو على الأئمة نوعا من القداسة أو العصمة. Яра дуьйхьа куц дуй, ша дуьйхьа хӀоттуш долу, имамашкара дӀадоккхуш дац шуна вай, имамаш цӀена хиларх. Кхетий вай? Къадаса, кхузахьа къадаса хьуьлла, шиӀича слишком обожествлять бо и имамаш, бусалба динехьа Ӏисмат луш яц имамашна. Ӏисмат бохург ду, пайхамарш санна дуьйхьуна уьш имам гӀалатах защищённый ву бохург дац иза. Имам гӀалатах защищённый вац. Имам гӀалат вала йиш йолуш ву. ТӀаккха пайхамарш санна яц церан Ӏисмат. Кхийтирий вай? ولا تجعلهم فوق المساءلة كما قد يتوهم الجهال. ТӀаккха веш вац шуна имам, дукха хьалаойбуш а вац иза, дукха унижать веш а вац иза. Хьалаойбуш вац иза, унижать веш вац имам. Имам юккъерчу барамехь хуьлуш ву. И имамаш буй, султӀату ташриӀа болуш бу, законодательный власть болуш болу, уьш хьалаойбуш бац вай, ай, Дала, Делан Элчано боху аьлла. Кхетий вай? Дала, Делан Элчано бохург санна уьш тарбеш бац вай. Делахь цаьрга гӀалат дала йиш юй, гӀалат дала йиш ю церан. Повседневной жизнигахь муха долу бытовой дуьйхьуна, иштта гӀалат дала йиш ю цаьргара, имамашкара. ТӀаккха, أو يرجف الخبثاء, я дона цхьаболчара ирджаф эр ду-кх вай, халатна цхьана агӀор относиться до-кх цхьа Ӏовдалчу наха оцу имамашка дуьйхьуна. Оцу имамашка дуьйхьуна, на самом-то деле, Дала хаьржина нах бу уьш, Дала дика дина нах бу уьш, бусалба нахана юккъехь уьш арабаьхнехьа, бусалба наха шайна юккъехь харжа хаьржина. Бусалба нах харжа хаьржина арабаьхна балахь. Дац дуьйхьуна, догӀу монголаш санна дуьйхьуна, хьа а богӀу, хьа а йоккху пачхьалкха шайн саг дӀахӀоттавеш хилла монголаш дац. Иштта хилча дац иза хуьлучу хенахьа. ТӀаккха, ولكنها, башхалла вац шуна монгол миччара хьавеана хуьлийла и монгол. ولكنها قيد يكبح جماح الأهواء. Делахь дуьйна къайда, цигахь хӀун ю къайда дуй хьуна, ай го беш, ограничени ю цига еш йига, го беш, барам беш бу шуна цигахьа, хӀунда беш бу, сдерживать беш, хьанах сдерживать бу, оцу имамашкахь ма хилийша шайн цхьа страсть эр ду-кх вай. И страстьчаха, бисмилла. И имамаш буй, уьш гал ца бовлийта, царна ду и низам, и шарӀан низам дуй иза, вай аьлла долу охьадуьллуш. Цара охьадуьллуш ду и низам. ДӀа охьадиллина уьш кхиам бацахь, боьдуш тӀом балахь, кхиам бацахь уьш, делахь шарӀахь долуш долу основной низам дуй, оцу имамашна массарна ду и низам. Кхетий вай? Оцу охьадиллина кхиам бацахь, тӀемаш боьдуш бу вай, кхин а ца кхуьу низам охьадилла. ТӀаккха и низам охьадиллина ца хиларха, Къуръан чохь, суннат чохь ду иза, дика кхеташ болчарна ду. ТӀаккха юха ца кхеташ болчарна дика хир дара и яздина охьадиллина хилча. Делахь ца кхеташ берш, оцу дуй хьуна мажлису шура эр ду-кх вай, мажлису шура, Ӏеламнехан шура эр ду-кх вай, ялх бен ца хилла шуна Ӏумар бин Хаттаб шена тӀаьхьа витина, ялх саг. Кхетий, ялх саг хилла шуна. ТӀаккха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггаре пачхьалкх гӀуллакхана советоваться деш болу нах мел хилла хаьа шуна, шиъ хилла шуна, Абу Бакари, Ӏумари хилла шуна. Пачхьалкх гӀуллакхана советоваться деш ву. ТӀеман гӀуллакхана къомаца советоваться деш хилла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу къомо бан безаш болу де и тӀом. Абу Бакарс, Ӏумарс беш ма бац и бекъ и тӀом. Оцу къомо беш бу. Цундела къомаца советоваться дина цо, тӀом муха тӀелаца беза вай аьлла, мичахь тӀелаца вай, чохь, гӀалахь лоцу вай, я арахь лоцу вай бохуш. Иштта семейный вопросашкахь Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, доьзал хьокъехь лаьцна, Зайдиций, Ӏелиций советоваться деш хилла шуна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха кхо кхузахь боху хӀинца вайга жайна чохьа. ТӀаккха оцу имамашна хӀун до аьлча, ويرسم للأئمة معالم الطريق. Оцу имамашна доза дац, низам дуй, معالم الطريق, билгалонаш ю оцу некъа тӀехь муха дӀаваха веза аьлла, расчертить дина, охьадуьллуш ду шуна и шарӀан низам мо. Кхетий вай? فلا شرعية لأعمالهم إلا بقدر ما تتضمنه من موافقة من قاموا في الناس نيابة عنه، فإن خالفوا عن أمره فقدوا سند استحقاق لولاية، وأصبحت تصرفاتهم فيما خالف فيه هديه منعدمة، منعدمة боху шуна юха тӀаккха. Нагахь санна боху, فلا شرعية لأعمالهم, оцу имамаши шарӀията, шариӀатехьа узаконенный хуьлуш дац шуна церан боху, церан белхаш оцу имамаши, إلا بقدر, оцу барамехь бен ма, ما تضمنته موافقة, нах реза хир болу, нах реза хир болу. من موافقة من قاموا, хоьттам баркъ нахигара хаьржа-хаьржа хӀиттам баркъ уьш, من قاموا في الناس نيابة, нахигара наибаш хила дӀахӀиттам бу и нах. Нехан наибаш бу уьш. То есть къоманна, вай хьахийна долу кху лугӀахь долуш долчу къоманна уьш ша беш йолуш наибаш бу. Я лекхахь хьош хиларха, уьш къоман наибаш бу шуна, кхетий вай? Оцу къоман наибаш бу пачхьалкхан меженашкахь исполнительный властингахь берш а, судебный властингахь берш а, тӀаккха султату ташриӀангахь берш а къоман наибаш бу уьш. Но султату ташриӀангахь берш а къоман дезаш дерг ца хӀоттадо цара. Ай кӀай листок дуй, цу тӀехь дага а бовлий, оцу шура царна хӀоттадо цара. Кхетий вай? Оцу къомо хаьржина йолу шура царна. Амма Дала, Делан Элчано бохучунгахьа къомо цхьаъ боху, Дала, Делан Элчано кхин боху. ХӀан, къам кхузахьа, цуьнан къомах Дела ма веза шайна. Дала лардойла вай цунах. ТӀаккха кхо кхузахь боху: فإن خالفوا عن أمره, оцу омран нагахь санна уьш Ӏеса хилахь, цӀена долчун тӀе ду. فقدوا سند استحقاقهم. Санад бохург ду, опора ю-кх иза. Иза кхочушдарна опора ду, йоцуш буьсур бу шуна уьш боху, لولاية, оцу вилаятан, оцу пачхьалкхан, وأصبحت تصرفاتهم, церан тасарруфаташ, церан распоряженеш ю, церан лелош болу белхаш, فيما خالفوا فيه, церан хилпало йича оцу наха, къомо елла бакъо йоцуш лелош долу хӀума далахьа, فيه هديه منعدمة. Нагахь санна оцу къомо елла бакъо йоцуш лелош хӀума далахьа, йоцуш ю шуна цара лелош дерг, доцуш ду шуна, ноль ду шуна боху, منعدمة. Иштта оцу къомо бахар аьлла, Дала, Делан Элчано бохучун Ӏеса хӀума баккха оцу къомо а, я дуй хьуна, кхиболчара а башхалла дац иза, юха иштта бина болу барт буй, цхьана керстаналли тӀехь, я дуй кхечу хӀуманна тӀехь, Делан шарӀан низам тӀехь доцуша, и бина болу барт буй, бохуш бу-кх шуна боху, منعدمة хуьлуш бу и, боцуш санна. وعلى هذا فإن القول بأن الإمامة نيابة عن النبوة يتضمن الإشارة إلى أمرين لا يقل كل منهما في أهميته عن الآخر. ТӀаккха и шиъ и Гуш дуй шуна кхузахь боху, وعلى هذا, хӀокхуьнан тӀедоьгӀчехь боху, فإن القول, дош дуй, имаматта боху хӀун ду, и дер ду ниябат. Делан элчан наиб ву иза, يتضمن الإشارة, чулоцу цо, ишара хӀун ду кхузахь чулоцуш дерг, ши болх чулоцу боху, إلى أمرين لا يقل كل منهما في أهميته. И хӀора цу шиннах дуьйхьна лахлуш дац кху цу шиннах, цхьаъ царах дац боху. عن الآخر, кхечух, طبيعة المهمة, хьалхара дерг хӀун ду аьлла чулоцуш дерг, التي تناط بالأئمة, танату бах, го беш дерг хӀун ду оцу имамашца, оцу имамашна тӀехь дерг хӀун ду элира вай, чулацар хӀун ду цига элира вай, хьалхара дерг ши болх элира вай, чулоцуш дерг ду оцу имамо динний дуьне лардан дезаш ду шуна оцу къоман. ШозлагӀа дерг хӀун ду? ШозлагӀа дерг ду, оцу къоман سند استحقاقهم элира вай, опора юй оцу къомигара йолуш, поддержка хир яц кхуна, нагахь санна оцу къомо бохург церан ца дахь. Оцу къомо бохург церан ца дахь, Дала, Делан элчано хьалха ду, юха къомо бохург ду. Кхетий вай? И ши болх ду цхьаьна хила безаш бу. سند استحقاقهم لولاية التصرف العام على المسلمين, бусалба нахана тӀехь дола далур дац хьуна оцу къомо бохург церан ца дахь. Амма хӀинца муха ду нехан кхетам, къомо бохург дан деза олу, я Дала бохург деш бац, я къомо бохург деш бац, Далла ямарт бу, АллахӀна, пайхамарна ямарт бу, къомана ямарт бу. Ла илахӀа иллаллахӀ аьлла, тоба дина цӀанвала веза шуна шена ца хууш верг вуй, ла илахӀа иллаллахӀ аьлла, тоба дина цӀанвала веза шуна шена ца хууш верг, и хӀумаш лелош болу нах дуьйхьна. وهو النيابة عن صاحب الشرع. Ай, Делан элчанах наиб хӀуттуш ма ву иза. ТӀаккха оцу къоман дуьйхьна дола дийр ду аьлла, Делан динехь болуш бехар бу уьш аьлла, иштта царна юкъахь Делан дин лара а дийр ду, церан пачхьалкх а ларйийр ю, церан дуьне а ларйийр ду аьлла дӀахӀуттуш ву и саг. بأبي هو وأمي, тӀаккха صاحب الشرع мила ву аьлча, Делан элча ву, صلى الله عليه وسلم, шен да, нана дӀалур ма дара ша цунах боху, жайна яздина волчо. وبيان أن ولايتهم бах. وبيان, билгалдеш, церан вилаят юй бах, فيما خالف فيه هديه, Делан элчан некъан хилп хуьлу уьш нагахь санна боху и хьалхабевлла болу имамаш, халифаш, амираш дац, паччахьаш. صلى الله عليه وسلم, цуьнан хилп хуьлу уьш, منعدمة, йоцуш ю шуна боху церан пачхьалкх, лоруш яц шуна иза бах. منعدمة, хӀара жайна яздинарг, тӀаккха Ӏелам саг Египте ву аьлла вай, доктор Салахь Сави бохуш. Яра миччуьра далийна ду цо аьлчахь, Мухьаммад Раъфат Ӏусман бохуш, иштта Египте Ӏелам саг вара, فالنيابة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم هي السند الحقيقي. Делан элчанна наиб хилара, иза ю шуна боху главный опора, хила езаш йолу опора, и ю шуна уггаре хьалха. لاستحقاق الرئاسة العامة, общий долуш долу пачхьалкхан дола дар, أو التصرف العام, и общий пачхьалкхан тӀехь дола деш, и меженаш лелаяр, вай элира-кх, سلطة القضاء, سلطة التشريع, سلطة القضاء, цул тӀаьхьа سلطة التنفيذ. И дола деш, и пачхьалкхан меженаш уьш лелаяр, нагахь санна Делан элчан некъа тӀехь и дацахь, хилпало еш и балахь уьш, я кӀай листок тӀера дӀабуьйлуш нагахь санна балахь барт бина, къоман царна элира-кх вай, къоман наибаш царна барт бина, шура царна. Иштта и кхочушдеш нагахь санна и дацахьа, тӀаккха самовластие олу цунах, ша-ша ву бохуш пачхьалкх. Я цхьанна тӀе болх беш ву-кх. Я цхьанна тӀе болх беш ву-кх. Я Далла тӀе болх беш вац. Цул тӀаьхьа оцу къоман лууш долу церан лаам кхочуш беш вац, ямарт саг динана а ву, къомана а ву, Дала лардойла вай цунах. ТӀаккха кхузахь боху хӀинца. فالأئمة لم يأتوا ممثلين لكسرى ولا قيصر боху. Имамаш баьхкина бац шуна представителями, ай послами. Кисра вуй, Персера, император Перси вуй, цуьнан представитель баьхкина бац шуна имамаш. Бусалба динехь элира-кх вай самовластие, элира-кх вай деспотизм аьлла, самовластие, самодержавие бохуш дац, кхетий, самоуправление бохуш дерг бусалба динехь дац шуна иза, истибдаду бир-раъй бохуш дерг ду и дац шуна. Къомо хаьржина болчу нахаца царна советоваться дина, хьанал долуш долу вопросашца царна, мубахь долуш долу вопросашца царна, как правило дорожного движения санна, как школашкахь муха хила деза вай, масалан, вай дац дуьйцуш дерг духар, вай бохург ду, школа муха хӀоттайо вай, некъ муха хӀоттабо вай бохуш долу, хьуьлла административный вопрос дуй, уьш оцу къоманца царна, оцу къомо хаьржина болу нахаца царна цаьрца охьадохкуш ду. Амма самоуправство бохург дуй, истибдаду бир-раъй бусалба динехь дац шуна иза, иза Кейсари боху кхузахь. Римский императорийн представительш бац имамаш Европера. Я дуй хьуна Москвара бац, я Европера бац, я Америкера бац, я Африкера бац, я Ӏарбоша дуй хьуна джахилитский племенаш юккъе ду, церан представительш бац имамаш. Далла дора вай цунах, АллахӀа, пайхамара бохург лардеш, шайна тӀехь долуш и лардара, иштта къомига и лардойтуш, АллахӀ реза хир волуш, декъала хир долуш вай кху дуьне чохь. Дика ву, алхьамдулиллахӀ. ТӀаккха кхо кхузахь боху кхинца, представительш бац шуна боху имамаш, кесари, хьуьллиг дуй хьуна, Персера императори. Иштта Риман императори представительш бац шуна. ولا لأحد من الطواغيت, цхьанний тӀагӀуташ буй, Делан шарӀица хьукам деш боцуш болу тӀагӀуташ олу царах дуй хьуна, церан представительш бац шуна боху имамаш, церан послаш бац шуна боху. وإنما بويعوا بالإمامة, оцу къомо а, оцу имамаш буй, кхиболу имамаша байӀат дина шуна, шайн хьалхаваьккхина волчунна присяга йина шуна боху, ليكونوا خلفاء, халифаш хир болуш, и хьалхабевллаш, لصاحب الشرع صلى الله عليه وسلم, Делан элчан, оцу шариӀат вайна хьадеана волуш Делан элчанна наиб хир волуш, хулафаъ бохург ду, заместитель хир волуш бохург ду-кх. Заместитель хир волуш, оцунна тӀехь деш ю и присяга. Важа присяга юй аша нагахь санна цхьанний йинехь, и присяга харц присяга ю, я бидӀати присяга ю, я харц присяга ю, аннулировать ца до цо. Кхетий вай? في أمته, Делан элчан умматангахь кхочушдан дезаш ду иза. فلزم أن ينهجوا في حكمهم, шайн хьукмангахь баха безаш бу-кх уьш. Шайн хьукмангахь баха безаш бу-кх уьш, хьукм бохург ду правленингахь. نهجه, Делан элчан некъа тӀехь баха безаш бу-кх уьш баха. ولن يقيموا في الناس هديه. ولن يقيموا, цара хӀоттани хӀоттийр яц шуна баха нахана юккъахь Делан элчан некъ а, إلا وانعدمت, нагахь санна цара ца хӀоттайой, Делан элчан некъ ца хӀоттабой цара нахана юккъахь, хьалхабевлла болчу наха, وإلا انعدمت ولايتهم, церан нахана юккъахь дола дар дӀаделла-кх шуна бо, аннулировать ца деш ду-кх и баха. وفقدوا سند استحقاقهم. فقدوا, дайа-кх цара боху, поддержка боху, سند, опора, استحقاقهم, кхочушдарна, Делах кхоьруш болчу бусалба нах дуьйхьа, и санна болу нахана тӀаьхьа гӀуттур бац, царна гӀо а дийр дац, тӀаккха бусалба дин пачхьалкх дӀахӀоттуш ца хилча. ШозлагӀа дерг баха хӀинца кхо кхузахь, тӀаккха вайна хан-м яьлла хӀинца, 37 минут яьлла вайна. ДӀайоьшу вай, Гуьмс? А? Абдурахман, хеттарш ду. Дика ду тӀаккха, хеттарш дайта вай, кхуза хеттарш дар баха шайн дац. ШозлагӀа дерг баха кхо: مسؤولية عن إقامة الدين. ТӀехь хьан ду, ответственность бохург ду-кх иза. عن إقامة الدين, дин дӀахӀоттадар, وتدبير مصالح المسلمين. Масъулият бохург ду, ответственность бохург ду-кх иза. Дин дӀахӀоттадар, дола дар, бусалба нахана маслаӀат хир долуш, пайда хир болуш. Кхетий вай? Кху тӀехь совцур ду вай, Дала мукъ лахь, тӀедогӀуш долу дарсангахь дуьйцур ду вай. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Шайн хаттарш далахь, хаттарш де.